Padasik nga yaban da jaso mi ta kadwa mi mo nga nagjan nga to. Injuli na iti pagbagi na sana iso na iti layosen kakabsat. Iso nga padasik man no kaya na iti bumabatat. Kami da iti nga aso mi kay kaslat da iti nakim na. Adda pala iso na nga to ngem tekas ko na kon padasik nga wagan. Bareng mapababak. Tin! Tin! Bumaba ka dito, Tin! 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 Bumaba ka! Yan na siya. Bumaba ka, nawan ti danumen. Lain kan ka dyan baban. Ako mati danumen. Tanong ko manin na iso. Lain kan. Good girl, amo na ti bumaba. Dahil nga so kakabsat ko sanay kas ko na kon sanay nga malayos. No namin anon nga layos nga idi ano nana idi kana idi malayos nga mono nana kahit ubay nga pangato. Tata amo na maten idi nga rod idi Lunes ba yon? When idi Lunes adda pa lang iti danom dita DJ likod mi ampay laggargaraw nga muli nga idi makita na nga dakelen hindi awan ti makita na nga dagan imulilatan nanggar jeng aton no kay mo palang kan